Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче Нина Гречкӑн ҫӗнӗ кӗнекине пахаларӗҫ. Пултарулӑх каҫне авторӑн тус-юлташӗсем, ҫыравҫӑсем, тӑванӗсемпе унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Кӗнеке Ҫӗнтерӳ ятпа кун ҫути курнӑ. Ӑна ҫыравҫӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче паттӑрӑн пуҫ хунӑ ашшӗне халалланӑ. Мануил Федотович Гречко стрелоксен дивизийӗн командирӗ пулнӑ, фашистсене хирӗҫ Беларуҫре ҫапӑҫнӑ. Кӗнеке хатӗрлеме автор архив докуменчӗсене нумай тӗпченӗ, ветерансемпе тӗл пулнӑ, Минск хулине те ҫитсе килнӗ. Сӑмах май, Нина Мануиловна хӑрушӑ вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки ҫичӗ кӗнеке кӑларнӑ. Вӗсенче паттӑр салтаксен, синкер вӑхӑтра ҫитӗннӗ ачасен шӑписем ҫинчен пӗлме пулать. Ҫак кӗнекене эпӗ хакласшӑн питӗ ҫӳллӗ шайра. Ман шутпа, вот это пирӗн ачасем ашшӗ-амӑшне ҫамрӑк асӑнса пурӑнни, вӗсен ӗҫӗсене малалла хӑпартса пыни питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Нина Мануиловна Вӑрнар районӗнчи Уравӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗклех тӑлӑха юлнӑ, ӑна кукамӑшӗ ҫитӗнтернӗ. Шкул хыҫҫӑн Вӑрнарти зооветтехникумран пиллӗк паллӑсемпе вӗренсе тухнӑ. Малалла Хусанти ветеринари институтӗнче пӗлӳ илнӗ. Нумай ҫул ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Ӗҫне кура ӑна чылай Хисеп хучӗпе, медальсемпе чысланӑ. Нина Мануиловнӑна республикӑра журналист пек те пӗлеҫҫӗ. Шкулта вӗреннӗ чухнех вӑл сӑвӑсем шӑрҫалама, хайлавсем ҫырма юратнӑ. «Советская Чувашия», «Хыпар» тата ытти хаҫат-журналпа, радио-телевиденипе тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Пӗрремӗш кӗнекине 2004 ҫулта пичетлесе кӑларнӑ. Унтанпа авторӑн тата тепӗр 19 кӑларӑм кун ҫути курнӑ. Нина Мануиловнӑн пултарулӑхӗ чӑннипех те нумай енлӗ. Вӑл 30 ытла ҫул Янра юрӑ ансамбле ертсе пырать. Пултарулӑх ушкӑнӗ тӑтӑшах республика тулашне концертсемпе тухса ҫӳрет. Унсӑр пуҫне Нина Гречко мӗн пӗчӗкрен спортпа туслӑ. Вӑл кире пуканӗ йӑтассипе иртекен ӑмӑртусен тӳри, йӗлтӗрпе чупас енӗпе спорт мастерӗ. Паян та вӑл ҫулне кура мар хастар. Унӑн ҫӗнӗ кӗнекине алла илтӗм. Вӑл мана ал пусса ӗмӗрлӗх асӑнмалӑх кӗнекине парнелерӗ. Мӗншӗн хисеплетӗп эп ӑна? Вӑл таса кӑмӑллӑ ҫын. Вӑл нихҫан та туссене сутмасть. Темӗн чухлӗ орден-медаль унӑн кӑкӑрӗ ҫинче куртӑр пулмалла. Чунӗ те ҫав медальсем пек йӑлтӑртатса тӑрать. Вӑрнар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ пике. Вӑл вӑрнарлӑхӗпе, хӑйӗн хӑватлӑхӗпе чӑваш тӗнчине илем кӳрет. Нумай хутчен вӑл ашшӗн Вӑрҫӑ ҫулӗпе Белоруссине кайса ҫӳрерӗ. Эпӗ пӗлетӗп, ӑна унта питӗ хисеплеҫҫӗ. Халӗ Нина Гречко тата тепӗр кӗнеке хатӗрлет. «Эхо любви» ятлӑскер авторӑн кӑсӑклӑ та пуян кун-ҫулӗпе, тус-юлташӗн пурнӑҫӗнчи кӑсӑклӑ саманчӗсемпе паллаштарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.